Yang urang ambiak? Tarik. Nak ambiak ni? Iyo. Urang ambiak, urang ambiak ni. Aduh. Pado baa gadang, wah, iyo, gadang tu, batu-batu gadang tu. Tu rumah yang siapo tu nak, Cici apo tu nak? Cici apo lah cak dia. Kayak urang jua minyak tu lah. Tu yang masih ado musola. Kayu gadang tu. Terakhir ni dia. Dia retak je. Jalan retak ni. Tiga ni. Dah pindah ni. Dapek ramai lagi. Iyalah. Iya. Musola ni dah baa dia lah. Nah. Tu. Musola lah tu lah. Tu bagi bakunjung tu ah. Oh, yang tu ya. Musola. Musola ndak baa dah. Ini rumah hijau, tu. Ya, rumah orang. Tu musola tu. Oh, musola ya? Ya. Tu musola. Musola tu. Musola tapi itu tu, ha. Tengok tu, minyak oto kamari tu dicaliak tu. Urang tukang caliak. Tu, oto parkir dah. Nah, WA dia bunyi-bunyi. Relawan. Eh, gitu ternyata ya, Be. Iyo, Bayu kan? Bayu ndak ni hanya mancaliak biasa aja, hanya dia ndak mancaliak langsung. Iya. Jadi ndak wow, dah ni, tapi memang takajut ni ya. Batu jo gadang bana, bisa saanyuik di aia salah. Itu kan jambatan juga tu. Oh. Jadi, Eh? Cuman sama-sama, tapi ndak nampak. Bagus lah. Kurang tinggi. Ada peti lah. Ada, ada. Bang. Oh, itu. Kalau kalua isi-isi rumah, kasua, kasua. Bisa tembus ka Manunggal ka ateh tu, Pe? Ndak bisa, Bang. Ka siko baliak? Iyo. Iyo, canggih kendaraan. Labiah parah tu yang Sungai Jambu. Kok lu Sungai Jambu? Iyo, lu Perambahan. Ado rumah yang hanyuik, ya, di Sungai Jambu lah. Jadi musajik di posko, ya. Tu tukang mangkeh rambuik, ya, gitu. Iya. Apo, anu tu, dan lagi, ya. Oh. Iya. Ndak, tu ndak, bro. Cuman ado yang makan tu. Cuman ndak tahu tu apo dah. Yang makan tu. Ndak ado tembus ni, karena kena saya jalan ke depan tadi dah. Ndak ado. Iya. Kamari ka ma lai? Itu kan sini lagi lah. Yang tadi tu parah banget tu. Makan ketek. Ado sekolah. Iya, iya. Jalan kaki, Pak? Ndak bisa, ndak. Sekolah ya, Pi? Iya, sekolah, Pak. Ndak bisa jalan itu, ada jambatan darurat. Itu juga. Itu sekolah, Pi? Iya, itu sekolah, Pak. Dia orang ngalih, ya? Baik. Aduh. Oh, lewat ni. Itu sekolah. Oh, lewat aja. Itu sekolah apa? SD, sekolah apa? Enggak. Hati-hati, hati-hati. Terima kasih. Gadang, leh. Hati-hati, halo. Gadang lah. Tabayang malam tu dek ni. Iko ko dulu bayo ni. Iko ko apo dulu? Ko apo dulu, Bang? Tukang bola. Ya. Jalan motor lain, Pi. Jalan ka sawah tangah, ya. Sawah tangah lah, Pi? Sawah tangah, ya. Jalan lah, kita baliak dulu, ha. Baliak dulu. Kita baliak dulu. Kalau ndak mau. Kita apa lah? Ya, jalan. Ndak sampai yang parah tu dah. Gitu ya. Jauah lah, ndak? Iya. Ndak, jauah. Sampai bawah, Pak. Iya. Ah, tinggal Honda siko, Pak. Ayo, Jeff, ya. Ini lagi, Pak. Dekat. Siko kalau ka bawah Honda, Bang, untuk logistik, ndak ado sampai besar, Bang. Truk siko, Bang. Itu dulu sudah. Itu lebih parah. Iko yang kadang tu lebih. Iya. Kecil, Pi. Lebih parah, ya. Yang baju merah banyak kondak. Dari pagi penelitian, makan, dari kawan, ah. Lah. Lah. Ko yang lebih parah tu, nih. Hah? Iyo, ndak tahu. Jalan apo? Ado jambatan ka situ. Tu, ado jambatan situ. Ah, tu. Lai lah dibuekan jambatan daruratnyo. Ado rumah ciek anyuik yang di sitan lah tu. Iyo, tu musala. Gadang batua, eh. Iyo. Tu, ah, ado rumah urang apo tu. Hah? Lai. Itu apo tu? Itu rumah tu? Tu rumah tu. Siko manjek dia. Hah? Batang aianyo ketek cek urang tu ah. Tu ah. Tu batang aia tu ah. Tu ah. Ni iko yang paling parah, meh. Iko partamo kalinyo rumah-rumah urang. Di ateh tu lah kaki apo lah, kaki Gunuang Marapi lah. Tu lah jalan tembus ka ateh lah, tapi ndak tahu pi jalan a tu lah. Iyo. Kalau jambatan tu ah? Jambatan tu ah? Hah? Pi surang tu? Ateh tu jalan apo tu, Pak? Oh, berarti ndak ado lah, bisa tembus di apo tu? Tembus ka ma tu, Pak? Sangka bisa lah. Oh, tembus ka Sangka. Ya. Kalau sitan kan ka apo nah, Pak? Simabua. Simabua, tadi jalan kaki Gunuang Marapi berarti kan, Pak? Oh, berarti jalan tembus ka bawah aja berarti nah, Pak? Bawah lah, ya. Oh. Siko yang paling parah ya, Pak? Siko yang paling parah. Iya, Pak. Siap, Pak. Tu, ah. Tunggu lah, alah. Tadi. Jalan up. Kamera di jambatan. Oh, iyo, Bang. Hah? Iyo, itu satu. Ini ada apa? Ya.